victime de Sedan. Tu dors sous la terre étrangère, frappé par le but ennemi. De mon enfance, toi le frère, de ma jeunesse, toi l'ami. Soldat au cœur stoïque et brave, voyant nos foyers envahis, quand vint ton heure, calme et grave, tu sus mourir pour ton pays. Du sein des tempêtes traîtresses, où la France allait s'engloutir, j'entends encore de tes détresses les cris dans mon cœur retentir. Surpris, perdu, l'armée entière, fantassins, cavaliers, chevaux, gît sanglante dans la poussière, comme Roland Roncevaux. Revers sans nom, sort lamentable. Le nombre et l'astuce sont vaincus. Rêve impossible et véritable. Et voir cela, j'ai trop vécu. Aux armes, de lever en masse, devant ce flot de ravageurs qui nous submerge et vous enlace, levez-vous. Soyez nos vengeurs. Fils de la ferme, enfants des villes, tous, de l'un à l'autre bout du sol, sur ces meutes serviles, ruez-vous en armes. Debout, des francs-tireurs, des volontaires, lancez sur eux les bataillons. Que ces bandits incendiaires trouvent la mort dans vos sillons. Derrière vous, faites le vide, brûlez maisons, fourrage et grains. Que des pillards la horde avide autour de vous meurent de faim. Prenez la faux, prenez la hache, prenez la fourche et le bâton. Frappez sans trêve et sans relâche. Chassez du pays le teuton. Nous restons, nous, à la frontière, pour la défendre et vous couvrir. Que la France se lève entière, jetant son cri. Vaincre ou mourir. Ainsi, le soir d'une bataille, tu m'écrivais. Le lendemain, tombant sur un lit de mitraille, tu t'affaissais, l'épée en main. Et couché dans ta froide bière, pour toujours tu t'es endormi. Toi qui par le cœur fus mon frère, toi de ma jeunesse l'ami. Ô guerre, exécrable furie, sois maudite sur son cercueil. De mon frère et de ma patrie, je porte au cœur le double deuil. Sois maudite, horrible prêtresse, de l'horrible dieu des combats, frappée dans ma double tendresse. Désormais que faire ici-bas? Sois maudite, atroce mégère, toi qui m'as pris ce que j'aimais. Il dort sous la terre étrangère. Que faire ici-bas désormais? Hélas, ma vie est orpheline, seule avec nos espoirs trahis, enfant de la même colline. Pour te pleurer, je te survis. Tombé, tombé,
larme discrète que n'essuiera plus l'amitié, couler aux blessures secrètes dans l'ombre où je fuis la pitié. Et toi, muse aux chastes caresses, tu passes et descends à ma voix, endors mes présentes tristesses au chant des bonheurs d'autrefois. C'est un fils de nos savanes, une âme dont la loyauté de nos cieux clairs et diaphanes reflétait la limpidité. Il naquit dans mon île heureuse, au pic neigeux, au vert palmier. Une même vallée ombreuse abrita nos songes premiers. Il rêvait bataille et victoire au temps de sa verte primeur. Les fiers récits de notre histoire charmaient sa belliqueuse humeur. Un beau fait de chevalerie mettait l'éclair en son regard. Les preux hantaient sa rêverie, et son héros était Bayard. Dans l'enfant l'homme se révèle, le fruit s'annonce dès la fleur. Il fut dans une ère nouvelle, un servant de l'antique honneur. La gloire à son brûlant mirage, jeune encore, l'avait fasciné. Chevalier perdu dans notre âge, en d'autres jours que n'est-il né. Naturément autant que fier, cœur d'or sous l'armure d'acier, rude pour la fortune altière, pour le malheur hospitalier. Il sut toujours vers l'humble peine, qui se dérobe en sa pudeur, venir discret et la main pleine des saintes aumônes du cœur. Que de fois, dans la défaillance du rêveur sous le sort ployé, je repoussai avec confiance mon bras sur son bras appuyé. Ravivant mon âme languie, sa force employait la douceur. Du frère, il avait l'énergie et les tendresses de la sœur. La franche équité du créole vibrait dans ses moindres accents, et du succès jamais l'idole n'a connu son loyal encens. Brave et sûr comme son épée, au droit vaincu gardant sa foi, jamais la victoire usurpée ne l'a vu plier sous la loi. Comme l'eau qui sort de la roche dans nos montagnes de granit, âme limpide et sans reproche, loin de la source où fut son nid. Au milieu des camps et des villes, partout son flot l'a porté, il traversa nos mœurs serviles, sans y souiller sa pureté. Fuyant tout chemin qui dévie, de la faveur n'acceptant rien, il mena droit sa noble vie. Il vit le mal et crut au bien. Mais, soldat au devoir fidèle, quand vint son jour, vaillant martyr, comme le héros, son modèle, pour son pays il sut mourir. Et maintenant, loin de notre île, au pic neigeux, au palmier vert, il dort dans son dernier asile, l'ami que je pleure en mes vers. Il dort, je ne sais pas même
Sous quel tertre, dans quel caveau, il a trouvé, tranquille et blême, l'hospitalité du tombeau. J'ignore en quel lieu il repose, j'ignore où prier et venir, où puisse poser son pied rose, la colombe du souvenir. Revole au bois de notre enfance, revole, oiseau, vers nos grands bois. C'est là qu'en sa fleur d'innocence, notre âme habitait autrefois. C'est là qu'habite encore son ombre, c'est là qu'elle erre au bord des mers, au pied du morne abrupt et sombre, que blanchit l'onde aux flux amers. Il aimait ce lieu solitaire, où la flèche des philaux mêle sans fin sa plainte austère à la plainte sans fin des flots, où le vent qui vient des ravines, sur la grève aux cailloux polis, porte imprégné d'odeurs divines le chant plaintif de Bengali. Plage ombreuse où la brise est longue et l'oiseau tout semble gémir. C'est là, dans cette paix profonde, qu'il espérait un jour dormir. C'est là, dans cette anse isolée, verdoyant Éden de la mort, qu'à son tour Manef exilé viendra trouver l'abri du port. C'est là qu'avant moi revenu, fidèle à son premier séjour, son âme, à ces beaux lieux connus, m'attend, sûr de mon retour. Là que nos ombres fraternelles, dans la paix des nuits sans réveil, au bruit des vagues maternelles, dormiront leur dernier sommeil.